Oke teman-teman di rumah, kali ini kita akan membuat umpan ikan mas. Ini ada bahan-bahannya. Ini kita menggunakan umpan spesial Roto ya, MC. Nah, ini kemudian deho ini diperkirakan 2 sendok. Kemudian ini telur bebek ya. Terus ini menggunakan perangsang ikan F08, terus daun pandan, dan ini ada kroto. Nah, kita mulai pembuatannya ya. Pertama-tama deho dulu ya. Enggak. Nah, deho dimasukkan ke wadah. Perkirakan 1,5 sendok. Ya, tambahin dulu air panas. Komput. Nah, kemudian ini umpan ikan super fotonya. Ini masukkan ke deho dan putihan tadi. Setelah itu telur bebek. Roto ini yang barusan mengambil dari pohon mangga dimasukkan saja ya. Cuma dapat sedikit ya, lebih banyak lebih bagus ya. Nah, diaduk. Nah, setelah itu ini ya dia ya, nanti ya setelah adonan jadi, kemudian ini daun pandan itu diikat ya, ikatnya seperti ini, kemudian dimasukkan ke plastik. Dan ini adonan yang tadi dimasukkan juga ke plastik. Buntut ya, setelah itu dibuntet, ditalikan. Nah, ini sudah jadi, tinggal proses perebusan ya. Sudah ada di dapur untuk proses perebusan. Diperkirakan ini kita kompornya. Nah, setelah umpannya matang, kita campur dengan perangsang ikan F08. Ini semuanya ataupun hanya setengah? Setengahnya saja ya. Barusan agak tergorentel.
diaduk-aduk lagi ya. Ya. Waduh, aromanya ini aroma pandan wangi roti. Tapi kita akan kolaborasikan dengan umpan bandul ya, yang pelet 789 yang sudah disangrai. Kita menggunakan kail 2 ataupun kail 1 juga bisa diselang-selang. Lihat. Ini disatukan Itu setengah. ya, setengahnya saja. Walaupun nggak pakai quinoa juga menggunakan ini bisa ya. Bisa. Diaduk-aduk sampai rata ya. Nah, Ya. jadi. Nah, ini sudah jadi ya. Ya, jadi. Sudah jadi ya. Ini umpan sasarannya ikan mas, kita sebentar lagi